Ani bwsajwlano je bwthanai romwi tikhalai maya sa, Our Lady of Holy Cross school no khulukya. Khulukya. Ani bwsajwlano tikhalai maya sa. Ang buma, ang Elbani buma, ang Elbani buma, ang Elbani buma. O bwthanai no kare ni maya sa, school khulukya. Khulukya, ang buma, ang buma, ang Elbani buma, ang Elbani buma. Khulukya, khulukya, khulukya. Khapang tini boyong tabkhar. Khulukya, khulukya. Khulukya. Ani bwsalano butharmani. Butharmani bagwi. Je bwthanai no tikhlai tikhlai maya khai. O school Our Lady of Holy Cross school no khulukya. Ang Elbani bini ma. Khulukya, khulukya. Khulukya. Tai khulukya. Jephuru, jephuru kari mankha, aphuru khuluknai. Aphuru khuluknai. Jephuru kari mannai, aphuru khuluknai. Aphuru khuluknai. Aphuru khuluknai. 10 bosor, 20 bosor, 20 bosor. Ani bwsalano je bwthanai no romwi mankha, school on wngnai. On wngnai. Norok nong bwsa thwimani khe thana o FIR kha khaikha? Khaya ko. Tabuk swk jora ani bwsala thwimani ang thana o FIR khaya ko, ang tabuk khainai. Ani bwsajwlano je romwi tikhlai rinai, sabo bwtha bwthaya hwnkha se school on wngnai, ang FIR khaya ko, khainai khwna. Nini bwsano bwthamani jaga o sab sabno norok sogwng? Ani bwsalano bwthanai hwnkha khe ang tabuk khapang kharjak, ang khapangno sogwngo, khapang bwtharo. Already khapang bwtharo, tai botang bagwi khana na ang bono miya sai hojak, mwnai nwng already student rokno twi toni di, ang student rokno swngna, je nono rwngna duijona, o student no ang to siniya, ang nwng tongnai, nwng bai ang bai khe rigwi nainai, er pore sabo bwtha bwthaya riglainai, ang sai horo khwna media phainai. Nwng already student twi tong di, botang twi yasa, botang khana na khapang, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang. Ani bwsala, botang khana na, ang bono miya sai hojak, nwng already tong di, ang nwng bai ang bai khe ringnai hinwi, botang khar, khapang bwtharo, khapang bwtharo, khapang bwtharo, tabuk khapang. Bo tai khana na, tai khar. Norok khe tini phaidi da hwnkha bono? Ang bono sai hoka miya boro sister chongbai thango ani nogo. Hwnkha ang bono saka mwnai, nwng already student rokno rwngdi hwnkha bo sao. Obo joto sombob ya, joto hai glak hwnjao. Nwng hopor khe bai kha hocha. Nwng student no hopor khe nwng bai hor mankha. Nwng tuphur tang twi maya. Hwnkha nwng student rokno twi maya, nwng kok saya hwnkha khe pher tongo hwn sai hoka. Horni bising se ho. Horni bising no sai hoka, call khaioi. Nwng khwna student already toni di, nwng already tong di. Hwnkhe tubui maya hwnkha khe ang khwna media twi, nwng kok saui maya, student rokno kok sari maya hwnkhe bipod tongo hwnwi sajak khapang no, khapang tini tamo khar, khapang bwtharo, oro khapang bwtharo ang sai mano, khapang bwtharo, bo tangwi bo nukjaya sa. Ang bono miya sai hojak. Ang bono miya sai hojak. Botam bwtha, botam o phaiya. Bini para khe boro? Khapangni para boro ang bo sai maya. Buphano swngdi, bupha bo. Bo khe oro tam khlai, tam khlai wngkha mo? Bo oro nakini khayo. Warden da? Warden hwnwi sao, tai nakini bo khayo bo. Student rokno pora phwrwngo. Ani ang sajla sono. Hwnkhe ang bono miya sai hamani botangwi tongya. Hwnkhe bo bwthata, khapang bwtharo mo pura. Pura khapang bwtharo, khapang bwtharo. Hwnkhe o school khe norok tang khe bondo khlainai na, daily daily abo khe aswk tongphani na tamo? Daily daily aswk ya. Je ang kaisa kwnwi horwi nainai, student to ani nokhla twi se phaina nango. Student sabo phai, ang lama kasui tongnai. Nwng saboni, nwng saboni kok bai school o phai nai. Ang bono uphili honai. Er pore sisa song bai phai malai phainai, norok nang sajak, ani bwsala thwimani rigi ri, norok tikhlai maya kchak, ang o school o on khaiyani sajak. Sabo on khaina khaina cho, kha se nai cho, kha se nai cho, ang Elbani bima, ani bwsala thwijak. Ang hao bachai tong phano, ang boro ma tong saji maya. Ani ang sajla, bo bwswk khuchi khlai bo mwsa, bo bwswk kha hamwi bo cake paiwi cake ra, bo bini dolongno mwkhango silwi, bo cake cha, master rok bai mwsa, bo kha hamya hwnkha kundino mwsai maya. Ani bwsajla sachung thwiya, khapang bwtharo, oro khapang, khapang bwtharo, khapang bwtharo pura khapang, khapang, bo khapang bwtharo, bo tangwi khapang nukjakya. Nin abo do chwng bo bai malaimani pore no bo jodi ring hokhe chwng bini thanai. Hingke chwng phano somoi mankhe bo bai kok salai nai tangwi o bai wngkha. Hingke tei kaisa nini bwsano, nini bwsano bwtharmani ba thwimani tamo bahai khe wngkha, obono jachai khaini di hinwi police o khe norok buphuru thangnai? Khwna thangnai. Khwna khe thangnai. Khwna thangnai. Jachai khainai di. Jachai khainai di. Ani angsajwla bo sachung na thwi thwiya. Bo, bono nakini khainai, khapang bo tangwi khar, obono bo sar chwngno police rokno sanai, borok rigwi tikhlai ridi, hwnkha se school on wngnai. Nini bumung sai sidi kisa. Ani bumung Himani Debbarma, ang Elbani bini ma, ani angsajwla thwijak, ang bwkha kobor wngwi tongo. Nini bumung kisa sidi. Ani bumung Bijoy Debbarma, ang Elbani bini babu, ang oro school o bus chalogo agio, je bortomano, tabuk ang, mane ani bwsa kwrwi, ang bukho dukho nang tongo, protidin nuk tongo. Tabuk bo chalok tongo. Adino bo nuk tongo bono. Dogo khulugwi roho aphuru. Aboni bagwi ang eno dukho, tabuk school bondo, ang sakha, father songno bo sakha, oro sister tongo. Sister bo tongo, jaga pura bondo tongnai. Je somoi ani baba ni proof maya sak porjonto school bondo. Kintu tini ani baba thwiyano, khwna sabo thwino. Obo to kaisa borok tongnai bwle. Borok to bwtharwi loi wng thangnai. Tini bo ani baba to thwikha, thik ache, ani baba thwikha, bo mwtai chakha, ha? Ani logi khwna tei kaisa thwi phuru kai, borok to buthanai, tei kaisa thwiyo hwno, bini hostel bai thanai. Aboni bagwi ang jotono parents rokno, guardian rokno koina muchungo, obono jotono tikhlaina bagwi chini o guardian hostel ni borok gorokno. Abono hai kobokna muchungo ta. Jotono omono jachai khaiwi, obono tikhlaina bagwi. Kintu school khai bondo tongnai no. Acha, jodi kholokkha ta norok obo khe samani pore bo, jodi school kholokkha no tam khainsa? Chwng dorbar khainai, chwng phaiya, norok samani kok bai phai hinwi mana khainai. Chini elka ro tai khuluk riya, mo chini elka, chini para. O jaga chini para, chini elkar, mor chwng sabo hai, sabo hai, nugwi tongo. Chini elkar mo chwng tai khuluk riya. Sabo hai. Ba je thwimani, thwimani je borok tamo khai thwi hinwi chwngno saoi riya sak pointono chwng school khulukya. 10 bosor hwnkhe 10 bosor ban tongnai chwng. 20 bosor, 20 bosor. 20 khai 20 tongnai. Kintu khulukna poti petrol ni phan soknai ang. Nini bumung tamo? Sompati. Bini nana, bini nana. Elbani bini nana.